Nyob zoo cov kwv tij cov viv ncaus, ib zaug no kuv ho yuav los qhia rau nej tau ib lub tài khoản Google no, ib lub tài khoản Gmail no yom. Peb yuav đăng ký ib yam dab tsi rau mas peb yuav muaj lub tài khoản Gmail no na yom, lub tài khoản Google no na yom. Ib yam li cov uas no, cov uas no ib khe yuav tài khoản Google peb thiaj li mus xauj tau na yom. Peb tsis muaj ces peb yeej mus xauj tsis tau na yom. Tes kom YouTube lossis Google lossis yuav xauj phim lossis yuav mus mloog nyaj yeeb yub tej na, peb yuav muaj na yom. Mas ib zaug no kuv chaw mus hauv no na yom. Chaw mus hauv no mas ib zaug no nej yuav mus txhab tài khoản mas nej mus rau ntawm nej lub trang cá nhân no na, tsis li mas nej mus tom peb vạch no na. Nej mus hauv no mas nws pom rau qhov tias thêm tài khoản khác no na. Yog nej yuav đăng nhập mas nws mus hauv no thiab na yom. Thiab nej yuav tạo tài khoản mas nej mus nram no na yom. Tsis li mas nej mus rau tom peb vạch no na yom, muaj mus rau qhov tias cài đặt no na yom. Nram qab no, tau mas ib zaug mas nej mus rau qhov tias thêm tài khoản no ne, mus nram qhov no na, thêm tài khoản no. Nej nias rau qhov tias thêm tài khoản no, nias rau qhov tias Google no ne yom. No mas ib zaug no peb yuav xeem tau ib tài khoản tshiab no yom, mas peb nias rau qhov tias tạo tài khoản no ne. Nej tsis yog danh nghĩa, nej yog nej ib tug kheej, nej tạo rau nej xwb na, ces cho bản thân tôi no na yom. No li mas ib zaug no peb ho sau na yom, sau tias, ib zaug kuv muaj ib tug qhua nws lub npe tias Hiếu Thảo no ne yom. Hiếu Thảo no ces kuv sau no rau, Hiếu Thảo no. Tiếp theo, nias rau qhov ntsuab ntsuab tias tiếp theo no na. Ngày tháng ces no na yom. Rồi, 204 ni, 2004 na, 204, 204 này, giới tính nữ. No mas 2003 na yom, 2003 na, giới tính là nữ này. Me ntxhais na. Rov qab nias rau qhov tias tiếp theo nram no na, qhov ntsuab ntsuab nram no. Mas ib zaug no peb sau tias Hiếu Thảo no na. Hiếu Thảo. Hiếu Thảo no na. Đấy, Hiếu Thảo 2K3. 2K3 no. Đấy, Hiếu Thảo 2K3 này. Tas mas peb nias qhov ntsuab ntsuab no na, nws tsis tau ne yom, peb sau ib co txwm ntawv rau ne. Sau txwm li no, tshooj lawm yom. Mật khẩu na yom, mật khẩu ces peb sau tias Thảo no ne. Thảo 2K3 này. Thảo 2K3. Sau no tag. Tsis tau na yom, tsis tau tias lub lawm na yom. Peb sau tias Hiếu Thảo no na yom. Hiếu Thảo này. 2K3. Sau li no tas mas peb sau li no na yom. Đấy, tôi đồng ý. Đó, tau lawm na yom. Tau lub Gmail no na, ib zaug mas peb chaw mus hauv no na yom. Peb chaw mas peb nias qhov tias tiếp theo no na yom. Tiếp theo no tag. Rov qab nias qhov tias tôi đồng ý no na yom, tôi đồng ý. Đó. No mas ib zaug tau na yom, ib zaug tau, mus chaw tau mus hauv lub Gmail na yom. Đó. Tau lawm zaum no tau na. Đấy, mas ib zaug no peb mus, ib zaug no na, peb xauj na, peb xauj peb lub tài khoản peb nyuam qhuav chaw na yom. Nyob nram no, nej saib pom nyob nram no, nyob nram no na, Hiếu Thảo 2K2 no na, 2K396 đây. Hiếu Thảo 2K396@gmail.com. Đó, peb muab lub no coj los mus đăng ký tài khoản na yom, đăng ký tài khoản Google lossis tài khoản Optima Group lossis cov tài khoản cov ứng dụng uas nej yuav yoom na yom. Đấy. Zaum no mas kuv zaj video mas txog li no xwb na yom. Yog tias nej yuav paub ntau dua, nej xav kuam pom kuv cov video ntau dua mas nej đăng ký kuv kênh nyob nram qab na yom, kuv kênh nyob nram qab. Koj nias, nej nias rau qhov tias đăng ký no ntawm YouTube na yom, thiab nej nias rau qhov tias thông báo, qhov tsuas thông báo muaj dab tsi kuv đăng video tshiab no ces nej ho li pom na yom. Zaum no mas nyob zoo nej sawv daws na.